Itinagan ti Ama. Napalabas. Nalaos ti ragsak ni Don Leon. Idinyawag kenkwana ni Bugi anatong palen da ito iti kayat na mapasamak. May papan iti negosyante ani Mr. Carantes. Inatap ni Chona nga dati pakainaigan ni Don Leon iti uram ang napasamak iti sentro ti ili ti San Bartolome. Ang nakapukawan ti sumagmamano abiyag. Ngam awan na pulos ti inaklon ti Don. Iti Sabalia Bangir. Naladingitan ni Hepe Salvador. Iti nakaawat iti impormasyon ang nakapanawon dagiti armado apalpaliiwan da iti lugar ang nagpaknyan dagitoy. Iti maysa agundaway. Narabyan ni Padre Simon iti ipapan na iti maysa anasulinag a barangay iti ili ti San Bartolome. Itagagayem, denggen nyo tituloy iti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Gusto gayam di ko na tinagsaludsudak iti nalabsak iti balay. Narigat ang tilugan dito no simipnet. Tasigon kan kuha na. Maamak dagiti driver ang maisaron iti daytoy a lugar. Kapilitan nga ro da magmagnaak. Sana bali. Tanairwamak mata magmagna. Mabalin ko pag na naging kay simbahan. Mayat kid din ito nga ehersisyo. Ada nagsardang idialogan. Ang mga lumabalin ko. Amur ka. Kaslad na sa bali ang mapaspasamak. Sanak nagpakpakita ka dagiti nakalugan iti nagsardang a kotse. Ang mga nunuan nyakit di taramidan na kanyak. Aglingid akpay lang dito yan. Tinag tayo dito yan. At dahil disab dagiti lalaki ang nakaabungot. Balinan. Oh. Dajay, pumanaw na. Agpaliiwak pa'y nga umanan. Kalpasan na. Umasidigak itinaggapuan da a lugar. Nakasublitan dito'y presento, Chief. Amok ang maladingitan kayo. Tawan man la tinaganap tayo ang nagronda. Ngam anya nga ron ngay. Da kayon ti kanayon ang mangibagbaga. At talaga akasta. Saan ka ni? Juan, P1 Mendez. Alang arudan, dumsagtan. Ne. Mabitlay. Amang ano napatagda ito yung awak. Adalo man ti rabi mama. Ngam apay nga da kayo pailaan dito Sa anak nga minamakaturog, iha. Isong agpapaanginak. Kabisado kan mama. No kasta ti jar mo. Adalakit di parikot mo. Diyak namin malipatan dagiti napasamak iti kalabas. Maawatan ka mama. Takinapod no na. Oray siyak. Talaga ang maladingit anak mo't iti napasamak. Nang runa iti napasamak nga oram iti sentro. Sumagmamano abiyag tinaybuis. Gapo iti dayjay nga oram. Day tangarod kat, iha. Talaga ang makapaladingit dagiti napasamak iti kalabas. Naplakam ka DJ Kotse, Padre Simon. Saan, Hebe? Gaputa adak iti dayja bantay tay. Kasta ka di. Gamno jak mariro. Agarup talo wano opat a nakaabungot a lalaki dagijay. Anya. Wen, Hebe. Naimbag ta saan da ka nakita, Padre? Day tangarod ka. Nga maganad ka, Padre Simon. Apay, Hebe Salvador. Saan tayo nga mo? No kasano ka delikado dagiti nakita malalaki. Kat iti ka nito abumtak ti damag, asika ti nakakita kadakwada. Amang ano anya ti aramidan da. Hebe, Amangan no subyan da ka, Padre. di nakpagdanagan, Hebe. Kabaalak asalak niban ti bagi. Chief, kumpirmado. Tibang kay anasarakan tayo nga inyawag ni Padre Simon idirabi.
Kat may sa kadagiti maan anop anapagklan a kriminal dito eh. Anya. Dagiti pamanagnak, Chief. Kompleto ti report nga dadita, Chief. Karaman ti resulta ti autopsy. Kanda dumapay akasapulan tayo. Tapno maamon ti kinasya sino na. Napintas da ito adamag, P1 Mendez. Ngamnas kan lata maamuan tayo, no asino dagiti suspect. Chief. Naskan amakamag tayo no asino man dagijay. Gapo iti inaramid da a krimen. Ay namuni ka, ag dinamagan. Adda ka no na ibuling abang kay anakita ni Padre Simon. Madanagan nga rod yaya ising. Ang mga noan niya ti mapasama ka ni Padre Simon. Monica, Delikado ti kastsay. Ang mga nusublian dagiti managdakdakas. saan mat siguro abaybay ang dagiti pulis ni Padre Simon? Yaya ising. Masiguradok a protektaran dagiti pulis ni Padre Simon. Iso asaan ka unay nga agdanag? Amom na, no talaga di nagkasarita. Adakin ka dita. Nyambabalin ka di. Di mo manin ipabasol kanya, ti agdindinamag itaan na pasamak dito'y San Bartolome. Nakita met, sa anak apim man panaw diti balay. Isong ipasigurado ken ka nga awan ti amok iti kasjaya na pasamak. No talaga nga awan. Apayakas talaunay ti panangikaluyam iti bagin. Anya ka matento na? Ibagbagak lang arudan yung di ka pa'y lamamati? Yun. Kaya't mo ka diti makaraman manen, ha? Saan? Pangasim ko ma. Ornosem nga rod ti kasta adjar mo. Nukunak nga awan ti ammo. Awan. Makapasyar ka matebe. Ada ka di masapol mo kanya. May papan itinapasamak edirabi. Awan, Padre. Ngam kayat ko la masigurado ti kinatalgad mo. Anya? Kas itinakon-akon, Padre Simon. Posible asubyanda ka dagiti kriminal. No maamuanda anak kitam ti panangibalang da iti bangkay ti biniktimada. Imbagak magtankan ka, Hepe. Di nakpagdanagan. Kabalak asalak ni ibang tibagik. Nga masigurado asaan nga itulok ti Diyos nga dadakas ang mapasama kanya. Ha? Nalipatam ka din? Ati Diyos ti salaknib ko? Amok na ito, Padre. Ngam awan kastean nadam ti karadkad mo. Ala? Saan akong makiargumento kan ka, Hepe? Maawatan ka. Ar-araminim lang ti trabaho. Agyaman akno kasta, Padre Simon. Kung naglaki dinoromar ka manen, iha. Kumapa pa. Ngamjak man amo. Kaslada mang laplapad kanyak. Anya? Ne, anya ngay dayta. Jak mat maawatan papa. Iso nga inkadeng ko anituyak latan balay. Kasayaatan dayta. Ang mga nuan niya pa'y timapasamakin ka. Papa, Amumat anapagad itan taglawlaw. Nagadon dagiti mapaspasamak dito San Bartolome asaan anasayaat. makapaladingit nga rod a panunutan, papa. To'y sigod ana ulimak nga ili tayo. Nagbalinmatan nga umok ti kinadakas. Ha? Kasano nga ta ang mapagsardeng ti kinadakas ang mapaspasamak ita ditoy. Anya nga ta ti rumbang nga aramidan tayo. Tapno maisubli ti sigod alinak kan kapya. Dito'y San Bartolome. Ladingitak nga ibaga, Mayora. Impormasyon pa lang may papan iti biktima ti gami. Awan pa lang tinakalap mi nga impormasyon, may papan kadag iti suspect. Hepe, Sayang, saan nga min anaplakaan ni Padre Simon tinakita na a kotse? ni Padre, kumusta mo tan? Adda binilin ko atawak amang bantay kan kuana. Ha? Apay hepe?
Agpagad ka din ni Padre. Saan tayo maibaga, Mayora? Iso akasayaatan ng tikas jay, nga damang bantay kini Padre Simon. Tapno sigurado tayo. Husto dayta, Hepe. Nabayag nga awan ti na destino apadi. Kat itataadan dito'y ni Padre Simon, sapay la kuma, tamaan na dan tayo ti karadkan na. Amo Monica, mas daawak man. Apa, yaya ising? Idi pa'y na minsan nga awan dito'y ni Bugi. Pinapanaw ka din ni Papam ti driver bodyguard na. Jak patyan day ta, yaya. Imposible apapanawan ni Papa ni Mang Bogi. Nakaskas daaw ngamin. Jak makit-kita. Di ko na kanyak ni Papa. Anda ka no papaasikaso na ka ni Mang Bogi. Kasta ka di. Wanyaya. Day ta ti rason. No apay ati yung makitkita ni Mang Bogi. Agyaman ang iti panang pampanunot yu iti karadkan ko, Mayora. Dakala tulong ka dagiti agindag dito'y San Bartolome ti kaaddayo, Padre. Iso madanagan ak apaman anaamwak tinapasamak. Awan matidakas nga naramid ko, Mayora. Isong awan nga ro ti rumbang nga pagbut nga. Ngam makapadanag ti panakasaksim iti panangibelang dagiti nakaabungot a lalaki iti daytya abangkay, Padre. Mayora? Kasano no sublyan da ka dagiti suspek? Mayora, adda ti Diyos asalakin ko. Saan nga itulok ti Diyos, nga da mapasamak kadagiti pudno amamatikan ko na. Padre, Iso di da pagdanagan, Mayora. Kaya't di kay mat ko magpanunot, nga amangan no pumanawak dito'y San Bartolome. Gapulang itikas dyan na pasamak. Naidistino ak dito'y. Kaya't sanak a pumanaw, nga uray pa'y ngatan ibagbaga ti kaduhan, anapaggadda ito'y alugan. Ado ti mangibagbaga nga ang mga no vigilante group, tinakita ni Padre Simon, Chief. Saan tayo nga ikatanti kasta nga ang gulo iti panag-imbestigar tayo, P1 Mendez? Ngamkas iti nakunakon kan ka. Saan tayo nga agsardeng? Matungpal, Chief. Sana rumba nga baybayan tayo dagiti nakaamamas ang mapaspasamak dito'y San Bartolome. Agtigtignay amin dagiti asit tayo, Chief. Kasayatan day ta. Nas ka na maamuan tayo ti kinaasya asino dagiti lalaki ang nakaabungot. Ang nakita ni Padre Simon. Day ti kang runaan ang naibilin ka dagiti asit tayo, Chief. Good. Ala, agsubli tayo di simbahan. Kasaritak ti kadwa tayo ang nabilin nga agbantay ijay. Saan pa'y asimangpet ni Bugi, Ma'am Jonah? kasta ka di. Un, ma'am, mas daawak nga rudan. Ngam ko na kanyak ni Monica, nga adda ka no papaasikaso ni Sir Leon kin ni Bugi. Panagkunak kat napatag-unay ti impaaramid ni Sir Leon kin ni Bugi. Anya, ma'am. Tapay nga aging gaitakat awan pay laang. Jak mo ising. Nakaskas daaw ngamin at talaga. Ne, adda nagsardeng alugan iti batog, ma'am. Mabitlaang tain nakitaan. Imbagak matan kan ka, Hepe. Saan ko natugmaran ter aramidam apanang pagpabantay mo kanya? Ngamin, kaya't mula ang masigurado ti talgad ko. Agyaman ak tamawatan nak, Padre. Ket, anya tinadlaw ti tao managbati dito eh. Awan ka no mati sabali ang adlaw na. Sandak mat siguro asublyan lagi dyan lalaki, Hepe. Ngamin, saan ko mat ida na bigbig? Nasaya at no kasta, Padre. Ngam awan kas iti agsigurado. Sa bagay, Alang araw din, Padre, agpakada akon. Ado pa'y tinaskan nga asikaswan mi. sige, Hepe. Ket agyaman at iti panang protektaryo kanya. Yora, papayaban na ka no, kung animanang ising. Kaya't kala makasarita, Bugi. Kat sapay la kuma, tano kasano ti kinapudnom kanilyon. Kasta kamatlaang kanyak. Mayora,
Anya timpa si kaso kan kanilyon. May papaniti negosyo na. Iti ka bang ibang nga ili, Mayora? Sigurado ka? Sana ka mabalin niya gulbot kan ka, Mayora. Apay, agdua-dua ka kadikan niya. Adamay sa abanag asalud-sudak kan ka. Katnam na mag-asaan ka nga agulbod. Takayat ko amaamuan tipod no. Anya dayta, Mayora. Sige lang. Agsaludsod kayo, tasong batak. No lakit di, tatatiam mo. Taimbagag maten kada kayo. Sa anak, ang mabalin niya agulbod kada kayo. Bugi. Ibagaman kanyak. Adda ka di pa kainaigan nyo kanilyon. Iti pan nakauram ti restaurant. Kan pan nakapapatay ti pamilya Carantes. Anya ti sungbat ni Bugi, iti saludsod ni Mayora Rogante. Gagayem, di yuliwayan na dinggen, tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti may sa Arabi apampanag na ni Padre Simon nga agsubli iti simbaan. Adda nakita daytoy alalaki ang nakaabungot ang nagibaling iti may sa bangkay. Dagos nga inyawag ni Padre Simon ken ni Hepe Salvador ti amin ket nagresponde dagiti pulis. Iti sabali a bangir. Nagdanag ni Monica apaman anaamuan na tinapasamak. Nupay kasta. Kinunana iti bagina asaan met siguro ang maisagmak ti padi iti San Bartolome. Kabayatan na. Nagsublin ni Bugi iti mansyon dagiti Rogante. Iso na ikan ni Chona iti gundaway tapno makasarita na daytoy. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Anya timpa si kaso kan kanilyon. May papaniti negosyo na iti kabang-ibang nga ili, Mayora. Sigurado ka? Sana ka mabalin niya gulbot kada kayo, Mayora. Apay, agdua-dua kayo kadi kanya. Adamay sa aba nagasalud-sudak kan ka. Katnam na mag-asaan ka nga gulbod. Takayat ko ang maamuan tipod no. Anya dayta, Mayora. Sige lang. Agsaludsod kayo tasong batak. No lakit di, tadati amok. Taimbagak maten. Sana ka mabalin nga gulbot kada kayo. Bugi, ibagaman kanyak. Adda ka di pa kainaigan nyo kanilyon, iti pan nakauram ti restaurant, kan pan nakapapatay ti pamilya Carantes. Mayora Chona, sana maramid ni Sir Leon ti atapyo. Sigurado ka? Masiguradok dayta. Sa bagay, amo ka saan ang maaramid ni Leon dayta? Ngamsi ka, amok akabana. Mayora. Iso nga ibagam kanyak, Bugi. Adda ka di ammom, iti dayjay a napasamak. Agsuplita ka din iji presento, Hepe. Wen, Mendez. Adalabit aramidak. Ngam ituloy tamot lang ti agrondain ton madamdama. Areglado, Hepe. Sapay la kumataadamat tan maduktalan tayo, Mendez. Iti kasta. Addan ti pamalpalatpatan tayo, no asino ti rumbang akamagan tayo. Di kagdanag, Hepe. Patsik nga adda maramidan tayo. Sapay la kumangarot ta kasta, Mendez. Tapno saan da tayo kit di ahusgaan akapulisan. Talaga gayam nga awan ti paragtalag mo kanyak, Chona. Leon, Agasem, imbagak lang arudan ken ka,
Nga awan ti amok iti pan nakauram ti restaurant ni Carantes. Ngam di ka pa'y lanapnek. Nagdamag ka pa'y laeng kinipogi. Awan mo't siguro ti dakas na iti inaramit ko. Saan ka di? Awan ko ma, no nagdamag ka laeng. Ngam saan? Ta imparupam kinibogi, akabailan ng aramidan ti kasjay. Leon, No saan ko nga ibilin, saan nga agtignay ni Bogi. Iso nga awan mat ti amuna iti napasamak. Taawan mat ti imbilin ko kinkwana. Leon, Kaday ta ko matipatyamtyo na. Saan ka nga gat atap iti kompormiladitan? Ada ka di ammo, asaan ko nga ammo, yaya isi? Anya ti kayat mo asawan, Monica. Nasiputan ka ngamin. Palpaliiwam da mama kan mang bugi. Ada ka di mapaspasama, asaan ko nga ammo? Ni, awan, Monica. Saan ka ko mga agataplatan iti saan nga no? Naira na laan nakitak ida nga agsarsarita. Saan ko ida apalpaliiwan? Hepe, ada na pinta sa damag. Anya dayta, Mendez. Awag ti informer tayo. Amunan no sa dino ti makaran dagiti armado alalaki. Anya, Dahil tatagpay sa hepe. no kasta nga rod. Agtignay tayo ita. Amangan no makadlaw dan tumanen, kat umakarda iti lugar asan tayo idan amasurutan pay. Ariglado hepe. Pagsagana akong dagiti kakadwa. Okay, move. Ibagam, tadda emergency operation tayo. No saan na kamariro? Pampanunutom ni Padre Simon. Husto akadi iha. Saan ko nga ilibak, papa? Apay iha, adda ka di parikot kin ni Padre. Pampanunutak laang, papa. Amang ano pumanaw tumanin ni Padre Simon. Gapo iti napasamak. Anya ti kayat mo asawen? Amang ano gapo iti pa nakakita na iti naibalang abangkay. Katdang ranto matdag iti managdakdakas. Anya? Dahil tati pampanunutak, papa. Kat no maatiw iti butang ni Padre. Amang ano pumanaw tumatlaang. Kat awan tumanan timang nisak kadatay. Mendez, nakapwesto ka din dagiti kakadwa. Wan hepe. Nasayat. Nasken nga agbaligi tayo iti dayto yung operasyon. Sapay ako ma, hepe. Okay. Umunak iti dayja banda. Urayin nyo ti sinyas ko. Is that clear? Matumpan, hepe. Makapatitilang ti kinaulimag ti aglawlaw. Ibagbaga ti daduma, ati kano nalabas akin na ulimat. Numaminsan, kat mangipasimundaag iti pagkad. Adda nga tapagpagadak ita arabi. Amok, di nakbaybayan ti Diyos iti arin padagdag ijay. Nagtartaras na ngay madayo. Adda tao di tarwar. Kita at nakasina. Nasip na taglawlaw. Saan ko ang makita no dangag paiso tao ditoy? Ngumsanak ang nagbigdot itinangin ko. Arim padaglakid di dagijay. Sinyas akong da Mendez. Tapno makapagsagana dan. Adayta. Naawatan ng da Mendez ti sinyas ko. Nakadlawan dagiti rinaot mi. Men! Open fire! Agan kayo lahin! Diyak kayat nga damay sagmak! Agan kayo! Ikagumaak ti makastrak iti pasdag. Nalaklaka maparmat ni agit ka muso. Ni makastrak akong iti pasdag. Kunakto pa ikat asikati adda dito'y Monica.
Apay adi ka pa'y lamaturo. Sana pa'y ngagtuglap, Yaya Ising. Ha? Diyak man mo. Talaga adi nagsarungkaran ni tuglap. Ang mga nukumpurmilat itanti pampanunutem. Diyak ilibak day ta, Yaya. Isumit la adi ka makaturog ah. Apay ngamin akong purmila ti pampanunutem. Diyak ngamin maliklikan, Yaya. At dadagiti ba nag-akala-atlatan asumrak iti isip ko. Nga oray saan ko matapang panunutan. Anya? Iso asa anak pailaang ama katurog. Men! Hold your fire! Hold your fire! Men! Search the area. Men! Aganad kayo laeng! Ang mga nuad dapay lakabusor iti aglawlaw. Naulimot dito'y ayan dagiti biktima ti uram. Kaya't asawan day ta. Saan amay sa kadakwada tinadlaw ko? Anya nga tati kaya't asawan ti... Adda armado a lalaki ang nakatakdar iti day ta banda. Diyak agad bindot. Talagang igam-tigam na. Ang mga nudda kaskit di day ta. Pumanawan. Surutek. Adda nagpaputok. Saan kayo pumampanaw ditoy? Agtalinad kayo ditoy. Saan arumbang amay sagmak kayo? Pasig nga igam lang lagi tinahala tayo. Hepe, awan tinakamag tayo. Sigurado ka kading awan tinasugatan kada tayo. Awan hepe. Nukas na nga rod. At dalakid din nasugatan kadagiti rinaot tayo ditoy. Hepe, Ada nakita ka dara iti ridaw iti likodan dayto apasdek. Dara lakit di dagiti kabusor ang naglibas dayjay. sigurado day ta, hepe. Naskan nga gimbestigar tayo. Ngam dagiti igam na kumpiskar. Masapol ang maipanawan ditoy. Narigatan. Ang mga no at dapay dakdakas ang mapasamak. Sana rumbang ang masubot dapay dagiti igam ta ebidensya dagita. Anya ti kayat mo asawan, Padre. Idirabi. Adda armado ngay may dito'y arubayan ti simbahan. Anya? Nakita ka mismo. Nagpaputok pa'y nga rod. Iso ang napabut nga dagiti adda dito'y abiktima ti uram. Asino ngay dayjay nga armado, Padre? Diyak mo, Monica. Awan apulos ti pamalpalat patak. Ang mga numay sa dayjay kadagiti nakaabungot a lalaki ang nakitam, Padre. Monica, Ang mga no kayat dakamot a pagaramidan iti dagas. di kagdanag, Monica. Kabaalak asalak niban ti bagik. Tilang pagdandanagak. Ket dagiti adda ita ditoy, nga awan pa'y umakaranda a balay. Anya ti madamag, Mendez. Sinurot mi tinagpatinggan tinagtedted adara, hepe. Iso na lang ta saan min ang nakita dagiti alalaki. Kasta ka di. Wen hepe. Dagiti laang markati inaramat da aluglugan ang naglibas. Tinaabutan mi itinasaw adiso. Sayang nga rod. Ngam saan na bali, hepe? Nabilin ang naimbag dagiti informer tayo. Rumbang laeng. Diyak kayat ngagpatingga tayo latan itipan nakakumpiskar tayo kadagiti igam. Ti kayat ko. Matiliw tayo matdagijay alalaki nga akin kukwa kadagiti igam. Itamot laang, Padre. Mabalinan nga umakar dagiti adda ditoy ang nauraman. Agnaaddan iti nairanta a pagakaranda. Nasayat no kasta mayor. Takinapud no na. Madanagan akmatan iti karadkadda. Padre, Adangamin punto ni Monica. Amangan no dakas ti panggap di armado alalaki anakitak idirabi. Padre, No siya lang. Mabalin ko ngay kalilis ti bagik. Kabaalak asalak niban. Ngem no dagiti adda dito'y abiktima ti oram. Jak ida kabaalan ngay salakan. No bilang adda daka sa mapasamak. naskan nga aganad kayo, Padre. Saan tayo nga amuno anyakit di ti mabalin ang mapasamak? Kanayon alaglagi pagday ta mayora. Ket agyaman at iti patigmaan niya. Ne,
Adda mobil ti pulis adimteng. Siguradong adda dita ni Hepe. Apaman anamuak ti may papan iti napasamak dito'y idirabi. Imaya ko na dagos, padre. Hepe, Sana sinsinan ti kasdian napasamak. Kat patsak nga amom dayta. wen Hepe. Isodakal ti panagyaman ko kani Mayor. Tanay daras ti relokasyon dagiti adda dito'y abiktima ti oram. Padre. Nailasin mo ka di tinakita mga armado. Lading ita Hepe. Ngamsaan. Tila nga minsilaw ti poste nga adda iti gate ti simbahan ti nagserbi alawag. Isuanan ni nawak dayjay nga armado. Padre. No naasitgak siguro. Nalabit ang nailasin ko. Gaputa saan mo't anak kaabungot dayjay. Delikado dayto yung padre. Anya ti kayat mo sawan, Hepe. Amangan no talaga as si katigagara tinakitam nga armado. Anya ti aramida ni Padre Simon iti daytagon daway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.